Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula National Director of Youth wa chipani chimenechi cha UTM, Fredokiss Penjani Kalua, komanso Publicity Secretary wa chipanichi, a Felix Njawala, pamene ali ku Zomba pa Chinamwali ground pamene akuchitisa msonkhano wa chipani cha UTM. Takhalani pompo mumvesere. Fredokiss Penjani Kalua. Zikomo, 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 zikomo. Osaopa, zikomo. Chanko, zikomo. Nthawi ndi 3 minutes yeniyeni. Kunja ndi kwa mvula uku. Osaopa, osafoka, osatopa. Ulemu kwa President, a First Lady, maulemu osaperekedwa kale. Ndi 3 minutes, koma lero limene ndayima panopa eti, ndikamakuonani nonse ndingokumbukira SKC, ndingokumbukira SKC. Ankanena kuti UTM yatha pa 10 Juni paja, akangoti athana nafe. Osaopa, chanko, ndi 3 minutes. Ankati athana nafe, kwa mapulani a munthu si mapulani a Mulungu. Mulungu ankaona kuti kutsogolo kwa 10 Juniko ine ndiliko, Mulungu aliko. Your Excellency, ndayima pakati pano kuyimira anyamata anzanga, achinyamata ambiri. Ife kulikonse kumene timapita ndikumanena mobwerezabwereza, achinyamata ndi azimayi mavuto athu ndi amozimozi. Mavuto achinyamata ndi azimayi amathera pa khomo. Achinyamata ambiri, malo ambirimu umapezeka kuti achinyamata akumwa mowa daily, umapezeka kuti uwapeza olezera kulikonse. Nkhani yake kumakhala yomweyomweyo, ndikusowa chochita. Ifeyo ngati achinyamata tikukhulupirira kuti nthawi ya UTM, boma la UTM ndi utsogoleri wanu, muyika patsogolo achinyamata. Ndi 3 minutes yangayi, pali anthu akuluakulu, ineyo mwina mundipemphe kuti ndisayankhule kwambiri. Your Excellency, tizayankhula bwino tikazapanga mwina msonkhano wa youth. Zikomo kwambiri. Manja mwake mwa Fredokiss Kalua, mmanjamo, mmanjamo. Pa nthawi ino mundilole ndiayitaneko a National Organizing Secretary ya chipani chathu, Bambo Hashim Banda, kuti atilongosolere kuti kodi akonza bwanji msonkhanowu, ndipo mavuto akuzomba kuno ndi otani, ndipo apempha zotani kwa a President athu. Zikomo. Chipakera mwamba, chipakera mwamba uko, chipakera mwamba, chipakera mwamba uko. UTM, UTM, tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu. Pepani, kamba kanthawi ndipereka ulemu ochepa, makamaka ulemu waukulu kwambiri kwa President athu amene chakukomerani kuti lerolo muzakhale nafe malo ano, mutamva kuidandaula kapena kuyitana kwa anthu ife aku Eastern Region, makamaka ife anthu akuzomba. Ndiyamike koposa, bwana President, chifukwa chakutikomera mtima. Ndiyamikenso, ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa a First Lady athu amene tikuyembekezera kuti kuchokera pa 16 September pano muzakhala First Lady wa dziko lino la Malawi, Madam Bridget Kabambe, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa bwana Secretary General komanso atsogoleri onse achipani amene tili limodzi malo ano. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Ine ndayima pano, inde ndine National Organizing Secretary, koma kwenikweni ndayima pano ngati mmodzi mwa ana akuno kuzomba. Bwana President, anthu akuzomba ndife anthu odandaula kwambiri, ndipo anthu tili ndi mkwiyo waukulu kwambiri chifukwa cha mavuto amene tili nawo kuno kuzomba. Ngakhale anthu mukuwaona pano nkhope zawo zili zosangalala chonchi, asangalala chifukwa takuonani, bwana President, koma otherwise anthu wanjala yativuta kuno kuzomba. Anthu akuzomba ndi anthu okwiya kwambiri chifukwa chokuti ngati pali boma limene limanamizidwa kwambiri, ngati pali mzinda umene umanamizidwa kwambiri, ndi mzinda wa Zomba unowo. Aliyense amene ali pano akudziwa kuti likulu la dziko la Malawi linolo linali kuzomba kuno, koma kuti muone lerolo Zomba wasanduka ngati msasa oti kunali nkhondo ku Malawi. Kuti muone misewu imene ili kuzomba kuno ndi misewu yomvetsa chisoni kwambiri. Ngati pali msewu mwina kapena ndi omwewu umene mwaudusa inumu, mbali mwinamu anatiyikiramo ti misewu tina timene ifeyo ainaka akuzomba timatenga ngati misewu anangozira ndi matope, chifukwa msewu kungotha chaka chimodzi basi msewu wonse watheratu. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Takhala tikunamizidwa kwambiri anthu akuzomba kuno, ngakhale mmene amamanga akuti stadium, ka stadium kakang'ono kwambiri koma katenga mpaka na 8 years akumanga stadium imodzi. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ife ngati anthu akuzomba, ndibwerenso ku chipani, ngati chipani, ngati ifeyo anthu akuzomba timakhala anthu odandaula kwambiri kuti tikamakhala ndi anthu amene chipani cha UTM timachikonda, koma nthawi zambiri tikamaganizira zochitika za chipani. Lero ndiyamike kwakukulu kwambiri kuti at least lero lokha mwatipangako support, salu pang'ono pokha zaonekako pa ground pa, koma a president anga, ndipemphe kuti sizikukwanira olo pang'ono. Mmene mwaoneramu pamalo pano pamayenera kuoneka red yekhayekha ponse pano, koma talephera kukwaniritsa chifukwa chakuti msonkhano unowo taukonzekera masiku 2 okha. Koma kwakukulu kwathu ndikuthokoza kuti mwalola kuti msonkhano unowo uchitike, mwalola kuti mupereke chuma choti anthu anu avale mwina kapena salu zochepa zimene zilipozi, koma amene ndafotokozeramo ndizoti sizikukwanira olo pang'ono. Anthu akuzomba ndi anthu odandaula kwambiri chifukwa ndife anthu amene takhala tikunamizidwa kwambiri. Boma limene lilipoli, ifeyo ngati achipani cha UTM tiname tinapanga chothekera kwambiri kuti boma limene lipezekepo padakali panopa, koma kuti muone ifeyo anthu akuzomba anati waliratu mpang'ono pomwe, samatikumbukiranso yayi. Ndinenenso pano momveka bwino kapena ndipepese kuti mwina ndikulankhula malo ena ake ndinalankhula molakwika, kuti mmene tinkasogoza akulu amene tinasogoza ajawa tinalakwitsa. And ineyo ngati munthu wakuzomba ndili ndi mkwiyo waukulu kwambiri, mpakana ndimapempha ena pamene timalankhulapo kuti inu ngati anakubatizani akulu amene ajawa, ubatizo wanu uja ukabwerezedwenso, chifukwa akulu amene aja ndi aboza kwambiri. Chifukwa ngati munthu akumatha kulinamiza dziko kuti iye kuzomba namanga masukulu mwakuti, kuzomba namanga zipatala mwakuti, zipatala zoti kuzomba kuno kulibeko, ameneyo ndi mtsogoleri? Ameneyo tizamuvoteranso? Ameneyo kuzomba kuno zapeza voti? Ife anthu akuzomba, bwana wanga muli apa, tikulonjezeni kuchokera pa nthawi inoyo, monga amene mwaonera amene tabwerera pano pamo, ilili ndi pangano limene tikupanga pakati pa ife ndi inu. Koma bwana wanga, ndipemphe, anthu awawa alonjeza kuti azakuvoterani, koma chonde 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 muonetsetse kuti boza limene likuyenda panoli, limene likuyenda ndi dziko ilili, mulamuliro wanu bwana lisazakhaleponso, bwana wanga, chifukwa tatopa anthufe kunamizidwa, tatopa anthufe kusogolerwa ndi anthu amene alibe tsogolo la dziko linolo, amene dziko linolo amafika poliwala. And ndinene pano momveka bwino, anthu akuzomba akudziwa kuti mtsogoleri amene ali ndi tsogolo la dziko linolo ndi mtsogoleri amene ali wachichepere ngati inu, bwana wanga president. Ulendo unowo, ulendo unowo tatopa ife kulamulidwa ndi anthu okalamba, tatopa ife kulamulidwa ndi anthu akuluakulu. Chonde bwana wanga, anthu akuzomba musazayiwale mu ufumu wanu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri bambo Hashim Banda, amene wandi a national organizing secretary a chipani cha UTM. Angondikumbutsapo chinthu chimodzi, kuti pa nthawi imeneyo tidakali ana a sukulu pa Chancellor College, pati makaonera Kwathu Drama Group inali ndi sewero lina lake amanena kuti aneneri onyenga. Lesi ndikambapo zambiri, ndingosiyira pompo kuti aneneri onyenga tayesa. Pa nthawi ino ndipempheko a national publicity secretary athu olemekezeka a Felix Njawala kuti abwere atiyankhule. Iwowo ayankhulapo pa mfundo imodzi: kodi chifukwa chani ku UTM kuno mizozodo yonse tikuiona iyi yakhala kutsogolo kuno, anthu onse anzeru zawo ali kutsogolo kuno? Chifukwa chani tikunena kuti atsogolere dziko lino Dr Dalitso Kabambe? So a national publicity secretary athu, tazatilongosolere nkhani ya Dr Dalitso Kabambe. Zikomo. Zikomo, zikomo, zikomo. Ndili ndi nthawi yochepa eti, ndili ndi nthawi yochepa. Ndikufuna nthawi imeneyi tigwiritse bwino ntchito kuti uthenga umveke. Ifo ambiri akumangofunsa kuti, kodi Akabambe ndi ndani? Akabambe ndi ndani? Ndiye ndikufuna lerolo ife tili pano tiadziwe, anthu amene akutioneranso adziwe, amenenso akutimvera adziwe. Koma lero tonsefe tili pano chifukwa cha Dr Saulos Chilima. Achilima ndi amene anatinyamula ife anthu amene sitimakonda ndale kuyamba kukonda chani kodi, titaona kuti anthu andale amanama. Koma Achilima anabwesa ndale zachilungamo ndi anatiuza kuti osaopa, osatopa, komanso osatani kodi. Alipo akutopa apa ngati? Alipo akufoka apapa? Alipo apapa amene atatope ngati? Ife sitikutopa yayi. Dr Chilima lero akanakhala kuti alipo akuyankhula, ndikudziwa kuti anthu inu munakanena kuti mwambi, mwambi. Ndikunama Chanko? Ndikunama? Ndiye mukudziwa mwambi umene ndikukhulupirira kuti akananena lero? Akananena kuti, akuti ungakule bwanji nthiko, sungakule kuposa mbama. Kaya mwaumva mwambiwo? Mutanthauzira eti? Zikomo kwambiri. Ifeyo mukudziwa kuti tinapanga ubale ndi anzathu a Malawi Congress Party. Cholinga chathu chinali chabwino. Ife a UTM tinkakana, Achilimanso ankakana alliance ndi Malawi Congress Party. Amalawi anatiuza ife tiauze Achilima adzichepetse, ndipo Achilima anadzichepetsa ndikulolera kukhala running mate, kuti akhale wachiwiri kwa Achakwera, kuvomera chifukwa cha Amalawi anapempha kuti Achilima atani kodi? Azichepese. Talowa mboma, Malawi Congress Party, mdani wawo wamkulu kuposa zipani zina zonse anasanduka UTM. Anayiwala kuti UTM ndi imene ili ndi makiyi ama mega farms, UTM ndi imene ili makiyi akudya katatu pa tsiku, UTM ndi imene ili makiyi a fertilizer otchipa, UTM ndi imene ili makiyi a 1 million jobs. Anayiwala, anamtenga kiyi uja ukatani kodi? Kukantaya. Achilima akufika ku airport tsiku lina anayankhula kuti, "Ndikufuna ndikupempheni, munthu wanzeru samaotcha tchire alibe chiyani kodi? Chimbudzi." Kaya mukundimva, abale anga? Munthu wanzeru saotcha tchire alibe chiyani kodi? Koma chinakomera anthuwa kumaotcha tchire lozungulira nyumba yawo, chimbudzi ali chani kodi? Nchifukwa chake lerolo kumalawi kuno chimanga chafika 100,000. Nchifukwa chake lerolo kuzomba kuno chafika 110. Mwafunsa anyamata akutchanko, soya lero akukanika kugula chifukwa chokuti anatenga naotcha tchire pamene chimbudzi ali chani kodi? Alibe. Zikomo kwambiri. Ndi nthawi yochepa. Nde ife tinapita ku convention. Titapita ku convention, ma delegates athu anasankha Dr Kabambe kuti amenewa ndi amene atumikire chipani cha UTM komanso ndi amene atumikire Malawi. Iwowa posankha Akabambe, nkhani yake inali chonchi: mmene ma delegates amachoka m'madera onse osiyanasiyana, amati akafika pa road block iliyonse, kaya ndi apolisi, amauza kuti kumeneko kuti chonde Akabambe, kumeneko kuti chonde Akabambe. Nkhani yake ndi chani? Akabambe ndi munthu amene angakonze chuma cha dziko lino. Vuto la chuma chino, la dziko linolo ndi chuma. Chuma chatani kodi? Chawonongeka. Lero zinthu zikukwera ifatu chuma chathu cha dziko lino chasokonekera, okonzanso palibe. Ndifake lero mukapita kukagula sopo mukampeza 150, mawa 180, tsiku linalo 200, kusonyeza kuti katundu wa mdziko muno wayamba kupanga mademo. Ife anthu tasiya mademo, tasiyira mademo katundu achiyani kodi? Wa mdziko muno. Posachedwa pa nkhuku tidzigula 15,000, tidzigula 20,000, tidzigula 30,000. Mudikire mpaka nkhuku ifika 50,000, chifukwa choti chilichonse chikutani kodi? Chikukwera. Ndimalize motere: tinakasankha Dr Kabambe chifukwa chonena kuti iwowa anagwira ntchito ndi a Peter Wamthalika, iwowa anagwira ndi a Bingu wa Mutharika, anagwira ndi a Bingu. Ife nkumachemerera kuti a Bingu akupanga chitukuko. Iwowa anali budget director. Tikati budget director, mumaziwa ndi amene amagawa izi zipite ku misika, izi zikapange chitukuko cha misewu, izi zikamange zipatala, izi tigulero. Ndi budget director. Ndiyike mawu amene wamomveka bwino lero, anthu Amalawi akumvera. Aliyense budget director mungu aona ngati mayi anu aja ndi budget director. Ndiye abambo anu akamapita ku ntchito amasiya ndalama, tingoyerekeza 1000 kwacha, kuti 1000 imeneyi ana adye pa nyumba pano. Ndiye mayi wanzeru amatenga 800 kupita nayo kunsika. Ndi amakagula tomato, amakagula mchere, therere ndi ufa, ana nkudya nsima. Ka 200 kaja amasunga kuti mawa abambo akakhala alibe kalikonse akagulabe mwina kantoliro, ana atani kodi? Adya. Ndi akabambe zimenezo zimene amachita ali ndi a Bingu wa Mutharika. Ndichifukwa tonsefe timayamikira kuti a Bingu akupanga zitukuko. Amene amagwira nawo ntchito, mwana wawo amene amagaya zonsezi anali Dr Kabambe ali apapo. Litabwera boma lina linachotsa mchaka cha 2014, anakakhala. Kenako anabwera Peter Mutharika. Atabwera Peter Mutharika kuona zinthu sizikuyenda bwino, anabwereranso kukatenganso akabambe ndikukhala governor wa Reserve Bank. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ichi pochoka pano, mudziwe ichi: akabambe mmene amabwera kukhala governor, nthawi imeneyo petrol anampeza ali pa 739 kwacha. Anakhala 2017, 2018, 2019 mpaka 2020, petrol ali 739 kwacha. Iwo atabwera anapeza US dollar ili 732 kwacha pa dola imodzi. Anakhala zaka 4, anayisiyanso ili pa 732 kwacha. Sopo anilima anampeza ali pa 50 kwacha, anasiyanso ali pa 50 kwacha. Chimanga anachipeza chili pa 18,000 kwacha, apa 5,000 kwacha, anachisiyanso chili pa 5000. Fertilizer anampeza, fertilizer ali pa 18,000 kwacha thumba, anasiyanso ali pa 18,000 kwacha. Mkulu wake ndani kodi? Amene soya anampeza pa 150, anasiyanso pa chani kodi? Pano mene iwo amachoka 2020, zikomo kwambiri, changu ndimalize. Mene amachoka 2020, Dr Kabambe anasiya petulo ali pa 732 kwacha. Lerolo petulo uja wafika pa 2730. Zaka 4 zokha petulo wasunta kuchoka pa 732 kufika pa chani? 2730. Iwo amene amafika, chimanga anachipeza chili pa 5000. Akabambe anachisiya chili pa 5000. Lero chimanga chili pa bwa? Zaka zokwana zingati kodi? Ndena akamanena kuti ah, dziko ilili lidawonongeka, yezona lidawonongeka. Akatswiri amene amapanga kuti zinthu zamakwere mdziko, akabambe nthawi imeneyo, lero ali pa bench, ndi amene ali apawo. Ndiye UTM inapita ku convention nakasankha akabambe kuti amenewa ndi amene angakonze dziko. Tikanena kuti akonza dziko, ndikunama ngati? Ndi zimene ndanenazi zoti akonza dziko, tikunama ngati? Tikamafika pa 16 September, bwana, Amalawi akonzeka kufuna kuyika katswiri wa zachuma kuti akonze chumachi, chifukwa chuma ndi chimene chativuta mdziko muno. Sitikufunika zina zonse koma kuti tikonze chani kodi? Chuma chathu. Ndimafuna ndikupatsireni kuti muwadziwe Dr Kabambe, kuti kodi Dr Kabambe ndi ndani? Kodi Dr Kabambe adzapanga chani? Adzabwezeretsa chumachi kuchoka pamene chafikapa kuchika pabwino, kuti Mmalawi wina aliyense adzikhala ndi moyo wabwino. Anawa musaone kuimba nyimbo chonchi, anyamata akutchango ambiriwa mwinanso lero sakatani kodi? Sakadya iya. Abale anga ali apawa, musaone chonchi, ambiriwa chimanga 110,000 sangakwanise kutani kodi? Kugula. Tikuyembekeza inu Dr Kabambe, mubwere mudzakonze chumachi. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri. Manja mawo, manja mawo. Ukotu kunali kuyankhula kwa a Penjani Fredokiss Kalua komanso a Felix Njawala lero lino.